Is mis a tar na cabha agus is ospáiach líana. Is má bheith over mar ibrií óige tuis go thugann sé seans don daoine óga is braga le gohfuilge leirt. Díomh is mis a dún McJohnny agus is as urcan trame. Is máile a bheith me ibrií óige mar tugann sé an deistú géala go leirt ar bhain leithú agus tugann sé an deistú daoine óige eile a spraga trí bheanna géalaga. Is mis is bheith na Cumann agus is ospáileach líana dom. Is brathlam a bheith ag oibriú mar oibrií óga de bhór go bhfuil feilm go leor scileanna nua. Is mis Lucy is as an conbhád mé is mála ag obair mar ibrií óga mar táimid éirí a bheith im múntóir agus táimid peachasúas a lán scileanna nua. Is mis níní earlaí agus is as líit mar dom. Is brathlam a bheith ag obair mar obair óga mar banna a lán taitnamh as bheith ag phlé le daoine óga.